Assalamu alaikum kanalım azalar, bolar azalar, künü kişi körgen bolsaңızlar kerek. Taza video koygan edim. Bu Kojiler ayonu Abad Massif Buharalarının müracaatı boyunca bargan edim. Bu jerde jayda jasaушы, domda jasaушы apaylардың müracaatı менен. Bu domlar жаңағы кем тәмілленген, һәм жаңағыдай жалғыз басты аналарға берілген екен, яғни арзанластырылған үйлер кредитке берілген президентіміздің несі менен қарарымен құрылған үйлер екен. Енді бұл жерде олардың мұражаты бойынша бардық. Бұл жерде құрылыстың мысалы сапасыздығы бойынша біздерге сапасыз іздеп кеткендігі турасында бізге мұражат келіп түсті. Бір мысалы үшін жайдың атрапындағы атмосфералар, яғни стяжкалар және котелларының насазлығы, һәм де жаңағы подвалының астында стяжка құймай кеткендігі хақында, һәм ол жерде су алып кететіндігі хақында, һәм бұл жер су алып жақында мысалы үшін 15 машин су тарттырып алғандығы хақында Қожайын районы хакімі тарапынан бір мұражат қылған уақытында суларын тартып бергендігі хақында, һәм бұл жердегі құрылыстағы кемшіліктер хақында айтып өтілді. Сол бойынша видеоны қойды. Видеоны қойғаннан кейін 3 сағаттан кейін сол жайларды құрдырған Қышлақ құрылыс инвесттің қанегелері келіп тексеріп сол растан сондай зат болған ба болмаған ба деп не қылынды, һәм келді, һәм бұл жерде пудратчыларды шақырған. Пудратчы енді бұл екі жайды екі пудратчы құрған. Біреуі Оразбай аға деген, бұл тақаташтылы ағамыз, екіншісі Октам деген ағамыз екен. Жаңағы ол төрткілде тұрады ма екен, яғни төрт келе алмаған шығар мүмкін, ұзақ болғандығы себептен кележек иншааты деген фирма деді ма, сондай деді. Енді бұл жерде кемшіліктер көрілді, актылар түзілді, бұқаралар, сөйердің бұқаралар, со Қышлақ құрылыс инвесттің мұражатлар бөлімі басшылығы Айбек аға дегенмен Ембергенов деді ма, со Айбек аға дегенмен сөйлесті, һәм өзінің мұражатларын айтты, һәм бұл жерде Оразбай ағамыз өзінің мойнына алды. Оразбай ағамыз 5 августқа шейін бұл кемшіліктерді сапластырып береті ғылығын айтты. Бірақ Октем ағамыз бірақ келмеді. Енді Октем ағамыздан шақырамыз, жиналыс қыламыз деп айтып кетті. Енді бұл жерде енді және бір не бар, асфальт мәселесі. Асфальт мәселесі бұл Қожайлы Дырсу деген мекемеге ақшасы өткен 3 жыл алдын 3 жылдан бері асфальтты істеп бермей жатқан екен бұлардың мұражаты. Бұл жерде Қожайлы Дырсу мекемесі келген жоқ бұрде, бірақ сондай жұмыстар басылып жібергенін көрдік, бірақ тракторлар жүріп тексіліп жатыпты. Енді бұл апайлардың айтуы бойынша бұлардың несі сондай дейді, сондай қылады дейді. 3-4 күн жаңағы тәшкісін мына жаққа алып жүгіреді, мына жаққа алып жүгіреді, жаңағы тракторын әкеп қояды дейді, болды дейді. 3-4 күннен кейін жоқ болып кетеді дейді, біз асфальтлап жатқан екенбіз деп екен деп қуанып жүреміз дейді, бірақ жоқ болып кетеді дейді. Енді 3 жылдан бері пұл ақшасы өтірілген болса, ол ақша қаяққа кеткен? Не үшін оларға істеп бермей жатырды? Неге ондай көз боямашылыққа жол қойып жатырды? Енді басы Бахадыр аға деген екен, Бахадыр аға ілтимас қылып қаламыз, бұл апалардың мұражатларын ұнамды тарапқа шешіп беруін ілтимас қыламыз. Енді ондай көз боямашылыққа жол қоймаң, ілтимас қыламыз сіздерден. Видеомыздың ақырына дейін көрін, һәм керекті жерлерге жету үшін ілтимас лайкларыңызды аямаң, керек болса поделиться қылып Telegram, WhatsApp каналдарға тастауыңызды ілтимас қылып сұранып қаламыз. Мұтахассислар бөлім бастықлары құрылыс мекеме бастығы болады. Қандай шешімге келіп жатсыз? Біз азыр бір шешімге келдік деп айтып едік. Біз азыр келіп сіздің берген кемшіліктерді хақиқатта да реал халаттың кепкеге алып сөйтіп барып тапсырамыз. Ояқта құрылысшылар шақырып разбор қылады өзі.
İşte aşkane ki yeter vizit kampanyaları mı ne koyalım diye işkin. Sebebi niye? Uzas bramusun bizden istemedi adamı. Kampanya uzas istep bir ugarı ya. Ona kampanya vizit kampanya diye gamba. Vizit servis. Sonra diye de master var. Ona telefonu belgen sekiyor. Kurgun. Aşkandı ki yeter onu. Bu dura işte ki ona akıl ona tut böyle de var. Bunun Müslüman tarafı. Vitiş kampanyanı veretin bolsaңız, Vitiş kampanyası kelip, sizde kemşik sapastırıp beri görüp, buranın şartlaması var. Biraz bunlar bunun Müslüman Vitiş kampanyası vermek ama, sizin bize de buna kelip kulakta söz veriyor. Kuruluşunun oyuna koyulup, kuruluşun yine bat bunu. Kuruluşun yine bat, ha? Ama az bir oturum var. Kuruluşun aç dedi batırıp, zaç kuruluşun. Yaptığımdan. Şartlamalar boyunca. İler boyunca ne? Aspatlar boyunca. Aspat boyunca, hocayla dırsımıza yüklettirken, Dursun mıydı ya? Hep bunun incinleri böyle az tapsırıldı. Bunlar ne gibi sinir kişi sözgalları. Bunlar bu içeğinde sotlaştı. Ne gibi bilir. Dursun'a akşası ötken o ya? Ötken, ötken. O tızın şey iyi mi kını? Apa'da kendi ayıtı ötken Dursun'a akşa ötken. O tızın şey iyi mi kını? Başka yerden beri biz asfaltların geldi. Nasıl bilmiyor musun? Kaysi yık basit kaldı. En az evvel kaysi basit kaldı. Kullara bu oldu başka yerden. Ya şakırtın mısın basını? Ozurttu bana injinerler aldı. İnjiner. Babamların kuruna isim kimi? Bakadır şakırın. Kimin familiyası yani injiner? Şılak kuruluş investi. Cevabı şakırın. Şılak kuruluş evimiz büyük başı. Büyük başı. Büyük başı. Fadira şıkır bana. Bunu kozulursu. Kım telindirdik oturup çıkar. Soğan zakaş kurar. Bunlar kısa mısalaşın. Niye için tutma, neye bir alası var, ama öndürüp niye alıp vermiş? Ona peyni seni öndürüp veriyordu bana. Ama mecbur attı, oyunu koyuyor bana. Rahat. Padiratçıklar da, yürge, akil alamıyor muyuz? Padiratçıklar, buna döndü bir padiratçı geldi orası da. Buna döndü de, bunu kil almadı. Boynakta mı, bir yerde cilt kil. Kil almaydı, bayağı da, ana taşkın Kelalmaydı adam bilmeyim kıyın. Oroz baya kemşikler deyip beresi de saplastırdı. Yine buna katyol var. Katvaldın aslında kişi kurduk. Kanca kutuyelip kötüyen neler de. Yarmıda başta. Buna mini ağında siyaşkılardı kurduk. Siyaşkılardı gibi koparlı vardır da. Mini ağı toprak. Yeki badiz toprak sonunda ayağa jatır. Tak yine buna. Allah'ta jok vermeydi da. Sizlikte ne buldum ona aittim ısma cağın enişte. Aittim kasına kelip bir kızın sayıttık bu özü. Yalnız da sablasta bir olas mı? Yine ne yaptı? Yine zakaş kilo oturdu. Son koyunca hem ben koyunca söylesek. Kaç yolun da? Kaç yolda ne? Ya kaç yolda sablasta olmayı mı? Yine özleyiniz aşkansız onu özleyiniz sevgiliniz. Ya bu bir yaptı kaç yolu siz kavuşturdunuz. Bir yaptı kim ayıt oturdu? Bir yaptı siz kaladınız kaç yolu. Ya şıkalan bari özümü jant gittim. Hop birler jant gittim. Şimdi onda firmaya ayıtıp istedip bir almayız mı? Siz ne istediniz mi? Ben padirat çıkmayız. Ben koyup verim. Sık padirat çıksız mı? Ya padirat çıktı. Sunu kucaydı kurganı cahaydı kurganı. Ben koyup veremem, jant veremem. Oldu. Ben onu yeseyen şıkalamayım ben de mesajına cevap vermeyim ben. Neye cevap vermeyesiz? O yeni sen istedip verip ettin o sana. Garantili soru var bulardı. Korlas boyunca garantili soru. Şartlama başlıyor. Bir yıl kadar şıdamaya kaldı. Ne var? Ya bir yıl emez. Bir yıl emez. Ondan geyim. 19'da da geldim. 19'da da istedip durmuyordu onu. Yürüdüm 19'da akıllar mı yapmaya yetim. Asaçı şartlama cevabı da. Siz buna göre bir yıl oydu. Bir yıl. Bana bana yazıp koyduk. Cahaylardı. Kepelik müddette de gelen var, 11'den 1'de. 12 ayda belgelenen. 12 ay. 12 ayda belgelenen. İşte kaminden 280 sanlı kararı var. Bu yerde de 12 ayda belgelenen. Buna cahaydın 12 ay mı? Hopsi, buna arzalaştırdık üyecelerde, bunun şartlamaları 12 ay. Buna cahayım 12 ay garantini sorarım. Buna... Kulap kasa da cevap vermiş. Kulap parası diken gelip yok dedi, kefalat müddette. Kafalar müddet ne? Bunikay bile caz koyduk. Abi bunu karatıda mühendislik dizimleri. Askap ıskıneleri. Materyallerden faydalanış ve işlerinin kafalat müddette büyütmeçi ve müdüretçi okuluş tükellengen obyekti kabul kılıp alış doğrusu dağıtlama imzalanan günden başlayıp 12 ayda belgelengen.
Мынерде сиз айткан савалдардын баары бар. Мухандислик тизимлери, асбап ускуналары, материаллары азайтылганы. Шуну ишинде азыр айтып отурганбыз. 12 сервис 3 жылма гарантиясы бар. Кин бирле айтып отур, 1 жылга да чыгып алмай калды. Кайтып алмастыр деп отур. Айтып отур, бизди. Реалды талаптан кечип өрүп кетти. Мына жараны кур тапсаңар 2017 болсоң шулар. Буларам шаршаганда бары, бар шаршага. Шыклап, кемейди. Yaxşı, qurup verəmən, qop verəmən deyib ketədir. Bu qanı. Ağa tündürə bilər də, dostu, endi xoşdur. Şarşağan, barıb-barıb şarşağan. Qoşun. Aytdıqan hakimiyyətə barğan. Jaman bolsa, barmasa, qoşun bitməsə. Bu aldığı hakimlər qılıb getkənmi qoşun? Buna nə hakim mən cavab verməyim deyir, düzsə? Bu şərtnamələr qorunur. Normalni bulun deyib durursan. Aşın jürüp qoyub gedir. Ağalardan alıb qalıb. Ay janlar. Biz bu tərəfdən getdik. Bir şey getdik. Remont yapıb verisiz ona? Hələ mənə verdiniz. Hələ mənə verdiniz. 17-də 17-də mənə yazda kirdi bura. Yazda kirdi. Oktyabrda 18-də oturdu. 19-da oturdu. 19'da minekay Münfin Özbekistan'ın kapsırması mı gördü amir etti. Çünkü amir etken de minekay bıldırlarımı la, latok kırıp verin, seyen kırıp verin dedi. Yakşı de kırıp verdim. Sultan al ne de bu simetada ise simetada bombasa da dedi. Buna kurgorumuz aydı. Yakşı buna sen buna atmosferlarda istep bir espan ağır. Tarafı cevap vermiyor mu? Atmosferlarım kedi vardı, bayram bağlı. O atmosferlarım kedi vatkanın sebebi var orada. Bu her yerde niye kanalizasiya çıktı bak da kanalizasiya. Düğürlük oturmadım da. Onu istep verelim. Maydan çakımın oyunu. Detski maydan çakımın. Detski maydan çakımın. İstep verdik. Detski maydan çakımın. Detski maydan çakımın. İstep yerliğin yoksa mıydı o? Arzallaştırılgan. Arzallaştırılgan. Yerde az. Özbekistan mahsulotları. Kelgende. Ya, men aytmadım onu. Ova az onu gördük. Onu hakikat krizdeki suratta aldık. Bar biraz var kanadı. Sizin aytkanlarınız bar. Niyetsiz özü açtı ki bakalım usta. Bunu açtı bize bilmemiz oldu. Markın canı bitti sevdisi özge başladı. Oktanın özü açtı. Özü açtı ama özü özü açtı. Sizin yeter sonu vakit biraz. Ya bize oktanın sotka verilmesi mümkün. Hakikaten siz ki vakanatınızda mes başka zattan çıkıp hızlı hızlı kedi aytımız mümkün. O sot bakadı bir et. Teknazor da gelirse tekşirmiyor mu bu? Teknazor katıl işte kralmaydı. Kralmaydı abi. Akim onu atırgan istedi de su vakti istep durgan hem de üyünükü. Көшкен вакытта су кемчилик бар мыйды? Жүгөт патрулда иштеп турду, су алып турду. Пайдасы тап турду. Онда жаа проблеманы чечип берин, асфальт маселесинде жаа. Асфальт маселеси иштеп атыр. Ого, ага, пулу түшкөн. Кетти деди бака деп. Караң ага. Биз эмне деген асфальт боюнча хакимге барабыз, зам хакимге барабыз, туктап. Бу азыр колго алды бу. Яш, туктап турмай айтып алай да. Төрт работ чини алып келеди, арба менен алады бир зат алады. Бир ай жүрөт, су менен кетти, болду, эмси асфальт иштеп атыр. 3 жылдан бери суга сай алып калды. Барамыз койдуп, мына асфальт ташан болот. Деп былтырап төрт адам келеди. Декабрда мына зат төсөп берди, болгону декабрда деп кызды бизге айга чыгуу үчүн. Ташан болду. Жакынын номер ана балан. Же инженер тургуду бул жерде. Ширкетке кошулуп эмне кылат? Азыр мына номер азыр беремин. 91 кишиди жаңы. Аны айтуу керек. Шешти. Мындай вакытта кабыл кылмайбыз. Рамазан Телефонда кел. Агачтан күндө турса сага айтылат. Дұрыс ау. Баста кабылдоо керек эле. Баста ширкет түзүп үйдү ичинден өзөр эки үй бириге, үчүнчү үй бар, төртүнчү үй бар. Төрт үйгө бир ширкет болгондо, сөздүн подвалды мурун кадыр кылып алар. Мына жерде киши суу басып кетти, жаңында майда ичинде жаңында. Аны казып ала берген, мына бир суунун адамдары. Сөйтүп подвалга түшсүн, подвал мына жерге ши суу. Анаудан кеткен, мына жактан кеткен. Сиз катын кеткен сүрөт тутту, жибердим, мына жагы жибер. Мына не кыламыз деп чакыртты кийин мени катын абитеңге бардым. Эт мына деген подвал. Уже дон шүгүп атыр уже мына жака да. Асатты берип атыр дон да. Ана биринчи подъезддеги айнаны көрсөң,
Manda aşılı batır arası. Az kazakçısı yok, kvartiran koltuktu. Yen, şu vaxtı dağrı keldi, iş maşin tartıp bir, tırsız geldi, izinden başka geldi, yok. Gene bardım, 15... Kazakçısı kvartiran tisi mi? Ama 15, 15 maşin su aldırttım anerde. Anerde, ana yerden. Ana yerden, uzun. Hakkımda kırıp, hakkımda şöyle kırıp. Ama yenge, hara, anerde komik bir, normal keldir bir dedim, bir maşin toprak yoktu, bakadır, gene yok. Ama deski plajatlar kimge karaydı? Dostumuz tepki veriyor şu an. Proyekte su boğanı dedi. Proyekte su boğanı dedi. Proyekte su boğanı dedi. Kum tövbe gerek lan hani kasıp durun zavukta yine bahsi cevabı dedi. Orada gelin. Nazirliğe gelin. Yenize bana harcayalım. Onu bir getirdim. Siyaşkı bolu gerek ha aka Uruz beyge. Jürüm jürüm qaşpaq. Bizde bolu kerek kunde kerek. Qaşken. Jürüm. Çaqır ağa ja men üçün. Mana işe tola su edi. Bana ulduraya alkım Uruz beyge işin tola su edi. Kürüm mümkün emes. Ayın patvalın bäri su bola beret bol. Ya ola. Men de su saqpaydı go. Ana agın kurizim asa donlar. E su qayaqtan kelgen bolğan? Мына тагы су келди, мына капталга су жыйналды. Кайердан кирген оган? Кайердан кирген? Кесип мына капталдын бәрі. Мына жерлер азыр мынадан асты төменде тұр, жердің астында тұрды да. Мынадан асты. Ал енді капталдағы сулар мына жақсы, мынадай бір топырақ болып тұру керек пе? Оразбайға трамвовка болса, су бері қарап өтпейді. Астын трамвовкасы жоқ мынаның. Сол судың отырбатқан атмосфераны. Жүрін енді, мына ғана жүр кеше жерді көрін. Ар жағынан кіре қойып та, көп ұзаққа жүріш керек. Ар жағында бидонға су жетпейді. Мына бидон болу керек қой. Ха, топырақтан оған. Топырақ. Міне, мына қара. Бір Kimin taşken? Buna kaçır zandı, buna kaçır zandı. Karan ağa. Okay. Buna birinci padiş zandı, kaçırın almazsa 8 yarım milyonga kaçırı alıp koydu oydu. Onu kum tülüydüğünü ötken yılı biz aldığımız zandı bunu kaçırın. Bunlar özleri aşkan ben, özleri istegen ben, znaş. Ya, canıp gitkesin, kollarını var, kılman, neyse kalmağından geyin.
çıktım bunu kara kuşta. Barıp kreditke aptı mı diye tölüp, bunu kim tölüydü? Şimdi bunu ayıptar kimdekilerin bilse, özellikle kurban bursa ziyanını gönderiyor için sotka versin. Bazı bizler boynu alamayın mısın, kimdekilerin bilmiyorsun. Özer kurban bursa, özer kurban koyun. Ama sırtmazsan bunu sotka veriyoruz gerekiyor. Ya basta şakırmayın mı, bunu köyde kerim de. Bunu şakırdı bana ki. Bunu şakırdı bana köyde kerim de. Ana şu çiğine bir korun sürtü sırvan, kanda yoktırgan. Şu çiğine sürtü sırvan. Gazın aslında şu çıktı bir sürü var. Gaz var. Kırın. Gazın karşısında şu çıktı gitmez ki o. Parayı koyunca sonunda emek baskan bir daha. O Lübo yine gazın üstünde şu çıktı durmaydı ki o Lübo. Lübo sevgilim ben. Kuşumuz karşı koyun. Ben. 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 İnjiner ma, kumana o, akala bilmem ma. Kurumuza. Yaşı şu, yaşı bunu, uçak çıktı yaşı. Ben yerden yapmaya, sırtta kaldırdı koyalım zonu, yaşı. Yerde, bunu, yolu var, Vinavata'dan bize görmeyelim, kuşunu tüketti, kendimizi tüketti. Sebebim... Ama Vinavata'dan bize görmeyiz. Korkasın, adamları kurup geldi kurbanları. Ne? Bu kuruşu ya bir başı cevap veren vardı. Bir servis kızı vardı galiba. Bir yerde vakili var. Vakili gelip size gidiyor. Biz zorga oturmuş. Biz zorga oturmuş. Kız bitti bu işi. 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 Kılıngısı o da kılıngısı. Kim olur jopa da sonda yedi. Ağa kara. Bunu dört kvartiran kutermedin ha kaçalım. Umuma kutermedin umuma. Şurun anakta kalın. Gaz aldı. Ana bir tane izi kurup durup. Gazdı, kodası da şey çıktı. Tak. Yaşı bana sırt taşlarında. Sayıs geçer atıyorum. Ya, burayı kuruşu kayda durdu dedi. Şimdi bunu, buna gazın ben araya gaz götürdü da. Araya gaz. Götürüp, so, götürüp atan ballara işte işe de tartış veririz. Yegar kurum gibi verdik. Atansa, kolunda çayıp tartıya verdik. Ol cazdım günü yedi, Gonçet'in cazdı. Kuzurada kabula malı ismi var. Ama söyledim, hem de sen o üzerini kuyurup beğeri usadın, griyosu var da aytkıncak. Aytkıncak, kaç yoldun mu lan, nandayı var tırtlayıp aytkıncak. Ya, aytkıncak, ya söyle sağlık. Gaz, uçuşluğun problemasa kaşa çıkan aytaman. Bu 18'de çıktı, 18'de Özbekistan'ın bir oblasında pazar oldu. Ne, Özbek'e tısındık. Başka söz gereğimiz, tek ana atmosferi. Buna yedinceği gazı beri yemek de beri, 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 beri. Yaşı uçak çıkın. Uçak çıktı, uçak çıkın, atmaz çıkın. Patmal. Patmalını yaşı, cağırsa istemeyen, cağırsa istemeyen. Kesin kanalı var valla yaşı. Patmalı mı? Bana ya kutelip gitken diye. Bu ispit kılası mı bu yaka? Bunun beri ispit kılması ya, brigada tasaysı mı? Brigada tasaymış bu. Yen sıvaşıkta, yaşı sıvaşıkta gideceğiz. Sıvaşıkta koyamız. Tak, tak, tak. Benim de. Bırak atalım, çarp ketti. Oğlan, çarp ketti, sürgün. Çarp ketti, deyip oturuyor. Video daha. Yeni 3 yıldan kıyım. Yeni padvalını görün, canım. Bu ne yap? Bu kaç yıl? Video daha kaç yıl? Video. Kaç yıl? Sıvaktan ne bir bir tezli sınav. Tak biraz bana gelin. Bak dillerim kesin gelin. Ya derme gelin buraya sayar gerek emez. Kuruşa sayar yok. Hadi gelin. Tak gördük kemşiriklerdi. Atmosklar. Patvalı işi. Gaz şey çıkarınız. Neşe gün vakti gelin. 10 gün.
15 gün öp ketedi. O bärin setimiz var, bärin. Ya konkretli bugün işesi. Bugün 8'e. 8'e. 8'e 15 gün 20 şurada. Yani yetimden başka bir özür istiyorum. Karantin Özbekistan boyunca 10 yıl başladı. Hem millet karantini tutup tutup. Bırak kuruluşlarına mümkün ne vardı tüm isteğiyle. Tüm isteğiyle bırak senin arası gibi bende halk casaydı ve cekil tüm isteğiyle. Garanti faydalarına rayakı istese az mısın? Kırmaya bakar. Az mısın? Müddet sözünün mümkün. Sözü yapatırlar. Sözünün mümkün. Az 10 gün 15 gün diye gemine yeter. 10 gün 15 gün uyutup gitsin müddetinden. Siz gene çıkart düşünmek çok kötü. Ama ITV'de o adamlara kemiğe kaldı o sinirme de. Sözü su taraftan az mı itibar kaldı? Geçenden başta maçlı teknikalar mı toplaydı diye vardı da. Oyundan başta. Oyundan başta. Biz sözü aitmak kaldı. Ya mecburiyet istedin de mecburiyet istedin mi bunlardı? Yerken bir zat propası hiç kim vakti olmuyor. Mesela bu rabotçılar taktın gire, taktın gire. Takıdaşlar mı koydun gire? Takıdaşlar mı koydun gire? Kelip jatuğu var, ya kelip ketuğu var. Şaklı kalmasın. Etibar kalıp konkretli sok aytın. Bizlerim bu sağını aytın. Bu halk sağa karasa mı karasa mı? Bizlerle ağır. Kibir aldanak. Prefer olup kılıp kaçtırmak. Hayır, şimdi ütkün de ötü kaçtırmak. Karantin de ütkısın aferin. Karantin ütkısın dedi. Karantinde biz elinde gelip. Kişi zımsatın kanan gibi bakarsın cene. Yedi yedi ondan ki cene blogger kadınlarımız sen bileydi azı. Aa ondan ki. Bugün çıktı. Sözü sağa kara. Bir gün vakt var da yerden. Ağustos'a deyip atıptı bırak. 1. Ağustos'ta kapta oyun. Ama 1. Ağustos'ta şey deyip koydu. Yedi ondan ki azımız zingilesi dedirettin cene. Bugün işesi. Zajt 10. 8. 22 gün de vakt gitti. 22 gün barda 22 gün. Sözü 10 gün 15 gün deyse. Oyağı ötürk bop gitti. Sizler azı kim otur. Sümpa mı? Ha aldap ketti deb o'ylab yuribsiz bular. Siz shu konkretni so'rasangiz, aytib olasizlar, berdi. Haqiqatan buni karantinda mayt atgan tushuntirib. Durs. Qasam. 10-chi avgustga shama, yo 15-chi avgustga shama bir. Shuroq o'zi karantin dedi. Bir nechta jin deb qo'yibdi endi avgustsin. Yetdi 10-dan boshlab O'zbekiston bo'yicha transportlar to'xtaydi. Bugun vaqt bor-da transportlar akib olib bor. Qurilishlarga ruxsat dedi, biroq ular Ere kuruluşu var. Siz kendinize kapriman kılacaksınız. Ere kuruluşu ruhsatta. Onda da yani karantin nesine rayak uğa kalacak. Bir gün vaktiniz vardı, zatlar da akib oldu. Eğer istiyip yapıp duydum. Bunlar biraz akikeme ustaların de. Ustalar nerede jatadı, uyaklar da var. Dur sağa. Az mı tüsürün de siz kuracağı teknikanı akide bir yerde geldi. Uğumda geldi, ay cümüsle etti öyle mi? O gün burada da adam gerek bu. Ansat ayıtı uğa sizlerle, verme. Ay buna ısırıp da sağlı. Yani özünü kemşide gel, özü sileydi onu. Ava. At Moskova'da şimdi yapıyordu, adamlar tavladı Kocaeli'de. Ustalar kur, cumsuz jatkan adam kur var karantinlere. Cumsuz jatkan adam var ne? Sol telefonlasın, telefonu alın. Usta top bedik. Ne şekilde de istedetim bozanız gibi. Kocaeli'nin işini katına kolay kolay ne yolladın da. Jardin bedik, sizge de jardin bozun ağa. Bak, bunda sırogu 5. Ağustos'ta ya. 5. Ağustos. Bulayım da. Bolu batırdı mı neki? Bu yakada imkaniyet veriyorum, bunlar hem sihirli gelemez. Üçsüz diye bir de hemen zaten kaynat sayın. Ben şu boğandan su zaten uşakırdım sizden. Durusun o yendi, durusun. İmkaniyet veriyemez. İmkaniyet veriyem. Vermeseniz de başka ilacı yok, onu kılamaydı be. Birden kılamaydı onu. O bizim kudretçimiz bizim yasama çabuk oluyor. Ne olsa, atlarımız kimsin, blogerdiniz? Ben adım Şarafettin, Abdurrahman Hamilem.